זינגט טאג און נאכט, מען לייגט זיך און מען שטייט אויף מיט זמירות, און חלילה ווען ס'גייט נישט גוט, דעמאלט דארף מען זוכן מער דעם מלך משמח זיין. אוודאי דער אייבערשטער כביכול האט ער די הימל און מלאכים וואס מען געבן אים כבוד און משרתים און אלעס, מער פעלט אויס משמח זיין דעם אייבערשטן אין די טעג וואס דער אייבערשטער איז מקונן אויף די בית מקדש אז החרבתי את ביתי, איז די הייליגע קאזשניצער מגיד דעמאלטס איז דער זמן ניין טעג זאל דאווענען און לערנען מיט מער שמחה ווי א גאנץ יאר, און משמח זיין די שכינה הקדושה. איז דא א ספר דברי ישראל, דאס האב איך געוואלט נאכזאגן פון ר' ישראל וועלץ, געווען א תלמיד חכם אין ירושלים, אין בודאפעסטער בית דין, וואס הייסט דברי ישראל. איינער האט געפרעגט, באבקעס איז דא ווי מען ווארט תשעה באב באבקעס, עס ווערט א געלעכטער אין בית מדרש, היינט האט זיך כמעט שוין אויפגעהערט, אבער עס איז נאך דא פלעצער, היתכן אין תשעה באב שרייבט ער אין די תשובה, יעדע מנהג ישראל האט א מקור, דאס האט אויך א מקור, יעדע מצוה דארף מען דאך טון מיט שמחה, יעדע מצוה, מסדר זיין חורבן בית המקדש איז אויך א מצוה, חזל האבן געהייסן עס אויך טון מיט שמחה, מען קען זיך אמאל פארגעסן אז מען וויינט אזויפיל, איינגעפירט, מען ווארפט מיט באבקעס, ווערט א געלעכטער, דערמאנט מען זיך אז דאס דארף מען אויך טון מיט שמחה. דער אייבערשטער העלפן אז דאס זאל זיין די לעצטע תשעה באב וואס מען קלאגט, זאל שוין היינט זיין נאר שמחה ביי אידישע קינדער, בביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. Yeah. Yeah. Not really up. It's fine. No, I don't. Well, I'm glad.